Pozdrav svima i dobrodošli. Priča ide ovako. Prije otprilike 1,5 dana odlučio sam kupiti neki tropski ljetni miris i rekao sam sebi, ok, definitivno kupujem Virgin Island Water na temelju uzorka koji sam baš bio potrošio. Naravno, kada naručujete uzorke parfema, nikada ne možete znati koliko je stara boca iz koje su dekantirali vaš uzorak, ali sam miris mi se već duže vremena sviđao, trajao je nekih 4-5 sati što nije tako loše za jedan ljetni miris, a već sam našao i najpovoljniju cijenu na noseparis.com gdje 50 ml košta 140, a 100 ml 165 eura. Kako je to najbolja cijena koju možete naći ako izuzmemo Facebook grupe ili oglase, već sam ga krenuo i naručiti, ali baš u to vrijeme stigao mi je novi Aventus iz 2018. godine. Kako tada nisam obraćao preveliku pozornost na batch kodove, a uzorak Aventusa koji sam imao bio je izrazito jak i dugotrajan, naivno sam pomislio da će i moj Aventus biti isto takav. Ali kao što sam spomenuo u prošlom videu, za koji ću vam ostaviti link ovdje iznad, taj Aventus u početku trajao čak punih 45 minuta, a mom oduševljenju što sam tako briljantno i znalački uložio svoj ne mali novac, nije bilo kraja. Naravno, momentalno sam odgodio kupnju i bacio se na temeljito guglanje tražeći odgovor je li samo Aventus žrtva batch kod varijacija ili me čeka još jedno prekrasno iznenađenje, ovog puta u vidu parfema koji košta 165 eura, a traje koliko je poluvrijeme nogometne utakmice. I to bez sudačke nadoknade. Na internetu sam odmah naišao na ogorčenje mnogih vlasnika koji su svoj Virgin Island platili po još puno većoj cijeni, a za taj novac su dobili mizerne performanse. Da skratim, odlučio sam naručiti novi uzorak i taj najnoviji Virgin Island traje od prvog nanošenja do potpunog iščeznuća točno sat i 45 minuta. Logično je da sam ga prekrižio i krenuo u potragu za parfemom koji sadrži slične note. I tako sam naletio na miris Malibu Party in the Bay, talijanskog niš brenda Simone Andreoli, naručio sam uzorak, probao ga, kupio 100 ml i zaboravio na Virgin Island. Simone Andreoli je talijanski parfumer koji se ističe kao jedan od najbriljantnijih u plejadi talijanskih niš parfumera. Njegova kolekcija mirisa stvorena je da svojim mirisima, začinima i aromama sugerira određenu situaciju, a Simone je sposoban gotovo svaku situaciju pretvoriti u slagalicu različitih asocijacija i nekih davnih sjećanja. Začeci tog koncepta pojavili su se već u najmlađim danima, koje je provodio putujući sa svojim roditeljima, a ključno iskustvo je doživio kao 8-godišnjak kada su ga odveli u posjetu laboratorijima provansalskih parfumera. Ostalo je povijest. Kutija je vrlo jednostavna i nepretenciozna, a bočica je kao i sve ostale u kolekciji doživjela redizajn i sada je još ljepša. Prozirna i vrlo elegantna, sa zlatnim slovima koja su u istoj nijansi sa sprejerom koji je izvrstan. Čep je crne boje, a s gornje strane nalazi se zlatni logo brenda. Jedino pripazite da ne podižete bocu držeći je za čep, jer nije baš najpouzdaniji. Očito mu je funkcija da drži bocu zatvorenom i to je više manje to. Gornje note su limeta i zeleni akord, srednje note su kokos i nota šećera, a bazne note su rum i sandalovina. Već iz samog imena možete zaključiti koje asocijacije pokušava probuditi u vama Simone Andreoli ovim mirisom. Odmah je jasno da je u pitanju ljeto, more, pijesak i palme, zala sunca, glasna glazba i koktel party. Kao i kada je u pitanju Virgin Island, koji mu je definitivno poslužio kao uzor i inspiracija, Malibu miriši poput tropskog koktela ili da budem još konkretniji, miriši kao pinja kolada. Otvaranje započinje snažnom i sočnom notom limete i tu se Malibu djelomično razlikuje od svog uzora koji u otvaranju ima puno izraženiju notu kokosa. Svježini limete ubrzo se pridodaju slatke note kokosa i šećera, a polako se počinje nazirati i nota ruma, zbog kojeg ćete Malibu vrlo brzo povezati s pinja koladom, koktelom čiji su glavni sastojci upravo rum i kokos. Kako vrijeme prolazi, note limete i kokosa počinju polako mijenjati uloge, a kokos postaje bitno izraženiji, dok limeta lagano blijedi i prepušta mjesto notama šećera, ruma i sandalovine. Njihova slatkoća i gustoća podsjećaju me na teksturu likera, što će se svidjeti onima koji vole dozu slatkoće u svom ljetnom mirisu,
a vjerojatno će odbiti one koji ljeti od svog parfema isključivo traže osvježenje i olakšanje od visokih temperatura. Zbog te sirupaste faze nikako ne treba odbaciti Malibu kao ljetni miris, jer ta zavodljiva slatkoća ide ruku pod ruku s imenom Party in the Bay. A teško je zamisliti ljetni beach party bez mirisa alkohola i koktela koji se miješaju s mirisom krema za sunčanje na preplanulim tijelima. U ovoj fazi kada je limeta još uvijek prisutna, ali prepušta glavnu ulogu kokosu, Malibu i Virgin Island vrlo su slični mirisom, ali intenzitetom niti blizu. Jer se Malibu u toj fazi tek počinje zagrijavati, a Virgin Island već polako posustaje. Dogodilo mi se da me potpuno nepoznati ljudi nakon nekoliko sati nošenja pitaju koji miris nosim, a kada je Virgin Island u pitanju, to bi bilo nezamislivo jer nakon 2 sata na mojoj koži on više ne postoji. Nakon otprilike 3 sata, Malibu ulazi u svoju zadnju fazu kada nakon limete blijedi i nota šećera, a ja nekako najviše osjećam finu i kremastu kombinaciju kokosa, ruma i sandalovine. Trajnost je fenomenalna. Traje punih 10 sati, pri čemu vas je nakon 5-6 sati zna zapuhnuti dašak Malibua, osobito ako ga nanesete i na odjeću ili na kosu ako ste žensko. Projekcija je također fantastična i zna potrajati do 3 sata, zbog čega ovaj parfem opravdava svaku uloženu lipu. Malibu Party in the Bay je vrlo zabavan, tropski, ljetni miris za muškarce i žene, nabijen sjajnom životnom energijom koji kao da poziva na dobar provod. Uz ovaj miris se jednostavno ne možete osjećati neraspoloženo. Prilično je linearan i nije stvoren kako bi bio zahtjevan i kompliciran, već kako bi svoju jednostavnost iskoristio kao svoju prednost. Malibu je sve ono što bi Virgin Island trebao biti, ali po značajno nižoj cijeni, s 4 do 5 puta boljim performansama. Prodaje se u pakiranju od 100 ml i cijena mu je najčešće 135 eura, ali uspio sam ga čak naći i za 110. Koncentracija Eau de Parfum i svojim performansama to ime opravdava do zadnjeg slova. Naravno, originalnost mu nije jača strana, a stvoren je za toplo i vruće vrijeme, iako ga moguće nositi u proljeće ili ranu, toplu jesen. Glasan je i neobuzdan, kao i sve ljetne zabave na otvorenom, pa mu ime savršeno pristaje. A ako vam je to važno, donijet će vam i mnoštvo komplimenata, čak i od potpuno nepoznatih ljudi. Kad se sve zbroji i oduzme, Malibu je idealan spoj uloženog i dobivenog i ne dvojim da ću ga ponovo kupiti nakon što ga potrošim. Kogod voli Virgin Island ili ga ima u kolekciji, mora probati Malibu jer ne postoji niti najmanja šansa da mu se ne svidi. Zapravo sam siguran kako će ga zamijeniti Malibuom jednom i zauvijek. Ukoliko ste imali iskustva s ovim mirisom i ukoliko volite tropske ljetne mirise ili ih pak smatrate nemaštovitim i sladunjavim, slobodno to napišite u komentarima. Ovo je bila moja priča o Malibuu, a do našeg skorog viđenja želim vam da prije svega ostanete zdravi. Čuvajte se, lijepi pozdrav, bok!